O, Sayon, go, Sayon. Teka lang. Nakita yung bata! Hoy! Kuya, wag mo na isali si ano. Matatamaan Si yan Cyril, yan. anak. Doon ka, doon ka lang, Sayon. Kuya. Ah. Dance ka na lang, kuya. Dayong, dance. Exercise. Dali. No! Dance. Jump, Dayong. Bilis. Hey, hey, hey! Agaw. Cellphone daw. Asan cellphone niya? Nandun tayo! Sinarge ko! Baka nawawala 50 ko! Naku, sa'yo yan! Dalihan mo. Dayong. Nawala 50 ko eh! Nakita mo na! Sayang! Dalihan mo na. Dance na. Yan na! Panganamo ka! Hoy, balik naman ang ate, oh. Ay, eh, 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 eh. Atras doon yang. Atras doon yang. Dia, atras doon Sayon. Atras, atras. Ay! Diyan, Dayong, masa ka doon, Dayong. Hey! Ay, ganun. Kuya! May nandang na sa akin. Dia. 3, 2, 1! Ay! Ano ba yung kamay mo? Ano yan? Laging shark. Shark na, di. G, doon ka lang sa likod, G. Hey, Sayon. Di yan, dyan kayo. Doon ka lang sa semento, wag ka dyan. Dayong. Ah!